Онтон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Хамсаабат баай-дуол кадастровай сыана туһунан кэпсии кэллэ. Саха Республикатын кадастровай сыананы быһыы киинин ырыынагы ырытан, кэтээн көрөр салаа салайааччыта Ольга Михайловна Черемкина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Кадастровай сыана аха бу сир сыанатын сүрүн сыалын-соругун көрөөччүлэргэ баһаалыста кэпсии түс. Хамсаабат баай-дуол уонна сир участоктарын кадастровай оценката сүрүн сыала-соруга налог тирэҕин үөскэтээһин буолар. Ол курдук 2010 сылга дылы кадастровай сыанатыттан тирэҕирэн налог сир эрэ налога төлөнөр этэ сөп. Онтон быйылгыттан саҕалаан хамсаабат баай-дуол ол эбэтэр дьиэлэр, тутуулар игин дьон бас билэн турар тутууларыгар нолуоктарын эмиэ кадастровай сыаныттан тирэҕирэн төлүүр буолаллар. Ол иннинэ урут инвентаризационнай сыаныттан төлүүр этилэр. Онтон дьэ бу эһиил ханнык хамсаабат баай-дуол эбэтэр сир кадастровай сыанатын быһыыта былааннанарый? 2019 сылга былаанынан икки сир категориятын кадастровай оценката буолаары турар. Ол эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын сирдэрэ уонна нэһилиэнньэлээх пууннар территорияларын сирдэрин участоктара. Онтон ураты хамсаабат баай-дуол ол эбэтэр Саха сиригэр баар туох баар дьиэлэр, тутуулар игин кадастровай оценкалара буолар. Ото сокуон ылан көрөрө булаха бу кадастровай сыананы быһыыга уларыылар иин киирдилэр динни. Аха, 2017 сылга хаҥа сокуон ылыллыбыта. Ол сокуонунан улахан уларыйыы киирбитэ. Ол курдук урут урукку курдук буолбакка эрэ кадастровай оценканы чааһынай тэрилтэлэр билигин ыыппаттар. Кадастровай оценканан билигин тустаах тустаах аналлаах государственнай бюджетнай тэрилтэлэр оҥорор буолаллар. Сөп, ол курдук правительство бырабыыталыстыбанан 2017 сылга былырыын биһиги тэрилтэбит тэриллибитэ. Кадастровай сыананы быһыы киинэ диэн буолабыт. Нууччалыы эттэххэ Центр государственной кадастровой оценки диэн сөп. Уонна улахан методикаҕа эмиэ уларыйыы киирбитэ. Уларыйыынан сүрүн уларыйыытынан кадастровай оценка иннинэ улахан бэлэмнэнии үлэтин ыытыы диэн буолар сөп. Ол бэлэмнэнии үлэ ыытылларын кэмигэр биһи тэрилтэбит кадастрга киирбэтэх сведениялары игин хомуйар буолар уонна сыанаҕа сабыдыаллыыр иин фактордары эмиэ хомуйар сөп. Уонна болҕомтолоон этиэм этэ, бу кэм бэлэмнэнии үлэ кэмэ ыытыллар кэмигэр хас биирдии дьон эбэтэр тэрилтэ бэйэтин кадастровай сыанатыгар сабыдыаллыан сөп. Ол туһугар хас биирдии гражданин бэйэтин баайын-дуолун туһунан сведенияларын кадастрга бэрэбиэркэлээн, холобур туора уларыйыы иин буолбут буоллаҕына, сир учаастагын холобур атыннык тут атыннык туһанар иин уларыйбыт атыннык туһанар иин буолбут буоллаҕына, ол туһунан биһиэхэ биһи тэрилтэбитигэр декларация аҕалан биэриэхтээх. Сөп, уларыйыы эрэ туһунан буолбакка эрэ декларацияҕа онтон ураты сыанаҕа сабыдыаллыан сөптөөх фактордар туһунан эмиэ декларацияҕа суруйан ыытыан сөп. Ол эбэтэр ол барас сир учаастагар холобур ханнык эрэ коммуникация да туох да баар ну, газ баар дуу, уот баар дуу диэн туһунан эмиэ суруйан ыытыан сөп. Вот, декларацияны биһи тэрилтэбитигэр хас биирдии дьон электроннай почтанан ыытыан сөп, эбэтэр почтанан ыытыан сөп, бэйэтэ тус бэйэтэ аҕалан биэриэн сөп. Биһи аадырыспыт Дьокуускай куорат Кирова уулуссатын 26 нүөмэрдээх дьиэтэ. Декларация форматын биһиги сайтыттан ылыахха сөп. Ханнык докумуоннар ирдэниллэрий кылгастык этиэххэ көрөөччүлэрбитигэр? Холобура сиргэ. Холобур, сир кадастровай сыанатын билэргэ маҥнайгына бастатан туран Росреестр сайтыгар киириэххэ наада. Уонна сыанатын бэрэбиэркэлээн баран туора уларыйыы буолбут буоллаҕына ол туһунан декларация толорон ыытыахха наада. Ольга Михайловна бүгүн кэлэн биһиэхэ иһитиннэриин иһин махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онно биллэн турар көрөөччүлэр бу тиэмэ туһунан эһиги интернетка сайтка киирэҥҥит тэрилтэ сайтыгар киирэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп.